2022-2023-мӗш вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫейри 45 регионти пӗлӳ ҫурчӗсенче директорӑн воспитани енӗпе тимлекен канашҫисем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Шупашкарти 65-мӗш шкулта тата 5-мӗш гимназире вӗсем пиллӗкӗн. Ытти шкулсенче вара пӗрерӗн пуҫласа виҫҫӗ таран. Вӗсен хисепӗ шкулта мӗн чухлӗ ача вӗреннинчен тата миҫе учитель ӗҫленинчен килет. Камсем-ха вӗсем, директор канашҫисем, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкула ҫитсе килчӗ. Ачасем хаваспах ташлаҫҫӗ. Шкулта парта хушшине кӑна лармалла марри, тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем пурри савӑнтарать вӗсене. Ҫак флешмоба йӗркелекенсем воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫӑсем. Кӑҫалтанпа пирӗн республикӑра ку ҫӗнӗ проект. Ку должность ҫӗнӗлӗх пирӗншӗн. Эпир ачасемпе вӗсен активлӑхне ӳстерес енӗпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Халӗ эпир ачасемпе шкулта школьный актив йӗркелес ӗҫпе тӑрӑшатпӑр тата школьный медиа-центр. Ҫӗнӗлӗх кӗнӗренпе ачасем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Вӗсен тӗрлӗрен интереслӗ проектсем пур. Вӗсене советниксем пулӑшнипе вӗсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ ҫеҫ-ха. Канашҫӑсем пуҫарнипе, пулӑшса пынипе нумай проект пурнӑҫланма та пуҫларӗ. Акӑ, тӑрӑшнӑшӑн тав акцие шкулсенчи поварсене халалланӑ. Техӗмлӗ те тутлӑ апатпа сӑйлакансене вӗренекенсем чунтан тав туса хӑйсем ӑсталанӑ парнесем пачӗҫ. Я люблю. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ҫӗнӗ Шупашкарта ку вӗренӳ ҫулӗнче 17 шкулта пӗрер, иккӗшӗнче вара икшер канашҫӑ ӗҫе кӳлӗннӗ. Чӑваш Енре вӗсен хисепӗ 440-пе танлашать. Канашҫӑсем вӗренекенсемпе педагогсем валли информаципе ӑнлантару ӗҫне туса пыраҫҫӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасемшӗн аслӑ юлташ, учительсемшӗн вара пулӑшакан. Кашни тунтикун пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗлтерӗшлӗ калаҫу урок иртет. Кунта та канашҫӑсем, канаш паракансем. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулӗ. Ҫавна май канашҫӑсем халех унта валли хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.